Ishwar ke thanks, sabke bi Prabhu Jisu laga naam te Jai Masih. Asha kore apni khan sob bi Ishwar laga morom te bhal ase. Etu video moi juntu eta dhali kene ase, etu tu last year 2023 December laga hi thakibo, Christmas time laga hi. Aru etu video tu ekdam moi asis paise sai kene, kile koile etu te Christian ekla nohoi kene non Christian manu khan bi rally loi kene na tate koa tu 5000 to 10,000 manu khan na thakise koise. Aru tai khan ke huda time te, interview loa time te na, tai khan Prabhu Jisu laga upor te, Christianity laga upor te ki bhabna kore koa time te bishi bhal bhal tai khan laga life laga experience khan, Prabhu Jisu logote kenaka encounter hoise, aru Prabhu Jisu logote ahi kene ki hoise, poisa pai na napai, etu khan sob bi huda time te tai khan para bishi bhal para reply to di kene ase. Etu karne apni khan bhal para etu video to sabi aru bhal para bujibi aru Ishwar laga morom ta apni khan bi janibi koi kene apni khan sabke bi request kuri ase. पैदाइशी ईसाई हैं आप? नहीं सर, मैं बीमार था। अच्छा। जी, तो सर, मेरे को फिर जो इधर उधर ले गए मेरे घर के, पैसे बहुत बहुत लग गए, कुछ नहीं हुआ, मेरे को कोई आराम नहीं आया कहीं पे भी जाके। फिर कोई बंदा था, मुझे चर्च ले गया, चर्च ले जाकर मेरे लिए प्रार्थना हुई सर, मैंने कोई पैसा नहीं दिया, ना मुझे कोई पैसा उन्होंने दिया, मेरे लिए प्रार्थना हुई, मैं ठीक हो गया आज। और इसलिए मैं प्रभु यीशु मसीह को प्रभु मानता हूँ। मेरे जीवन में प्रभु यीशु मसीह ने मेरे जीवन से हर एक श्रापों से आज़ाद किया है, हर एक बंधन से आज़ाद किया है। आज मैं प्रभु यीशु मसीह को प्रभु मानकर खुश हूँ। जीवन बचाया है। वो कैसे? हाँ जी, प्रभु यीशु मसीह को उद्धारकर्ता, जिसने हमारे लिए क्रूस पर अपनी जान दे दी और मौत पर जय पाई है। तीसरे हम अगर जातिवाद में देखो तो मैं हिंदू जाति से बिलोंग हूँ और उत्तराखंड से हूँ। पर यह है कि हमारी अपनी एक आस्था है कि जिसमें हमें विश्वास है, वो जिंदा यीशु ही है। Ishwar ke thanks, moi biswas kore apni khan sob bi etu video bhal para saise aru etu believers, non believers khan para ki koise etu khan bhal para hunise, bujise koi kene na. To tate bishi manu khan enaka jama hoi kene thakise, tate koa to more than 5000 manu khan enaka rally na etu Christmas laga time te thakibo, enaka jama kuri kene Prabhu Jisu laga naam to ucha kuri thakise. To tate bishi enaka allegations laga upor te bi interview loa manu para enaka hudi thakise. Aru jiman jon ke bi hudise, tai khan sob para koise na, enaka to sob bi etu allegation to misa ase, etu to dhorom nohoi kene, poisa para nohoi, hoile bi mon hi change hoi na, Prabhu Jisu te ami khan udhar paise, mukti paise koi kene na. Aru ekjon lady ke enaka huda to apni ke ahi kene poisa dibo, 1 crore dibo, apni Prabhu ke charibi koile to apni ki kuribo koile to, etu lady para ki koise koile to, na, na charibo, ki ki hoile bi Prabhu Jisu ke to na charibo na. Aru alag video khan te ami khan saise koile to bishi enaka persecution khan apni khan ke di kene Prabhu Jisu ke charibi koile ki hobo koa time te tai khan to na charibo. To apni khan jate para janibo pare na, kiman bi biswasi manu khan laga faith, trust to Prabhu Jisu logote ase. Aru manu khan laga allegation to moi apni khan ke poila para video para etu hi koi ase na. Outside of Nagaland saise koile to khali etu lalas dise, dhorom change kurise, poisa dise, etu dise, utu dise koi kene hoile bi ekjon bi manu age te ahi kene moi ke enaka kuri kene tai khan dhorom change kuraise ya Prabhu Jisu logote biswas kuribole lagaise koi kene kun bi enaka nokoi na. Kile koile Prabhu Jisu logote ahi kene ki faida na? Ami khan jetia mon para biswas nakuribo, Prabhu Jisu logote aha to eku kam nai. Kile koile ami khan as a Christian also, moi nijor bi bhabna kore na, moi to nijor laga ichha para hi Prabhu Jisu ke biswas kurise. Hoile moi kiman time Ishwar ke khushi napa la kam kore, aru moi nijor ke bi bhabna kore, are moi to Prabhu Jisu ke moi laga mon khushi para biswas kurise, hoile bi tai ke khushi na de. To moi to ketiaba to moi laga salvation to harai jabo na ki ho, moi to aru papi hoise na ki ho koi kene ekta doubt bi lage. Hoile bi moi jetia Prabhu Jisu laga usor te jai kene to, Prabhu Jisu, moi galti kurise, moi laga pap ke apni maaf kuri dibi, apni laga khun para to aru ek bar safa kuri dibi koi kene pratna kore, tate para aru moi takat pai kene aru moi holy life enaka jiai na. To Christian noa piche te bi enaka iman ami khan trouble enaka hoi thaki. To non Christian khan to enaka lalas te dise aru Christian hoise, tate para to ki faida, tai khan salvation pabole bi nohoi na. To enaka to hoile bi ketia bi nohoi, hoile bi moi apni khan ke ene example di ase na. Ami khan Christian hoi kene bi iman digdar etu temptation khan para overcome kuribole na, kiman ami khan life te temptation khan ahi thake, hoile Prabhu Jisu laga naam te ami khan jiti thake na. Aru etu brother sister khan para koa nishina, Prabhu Jisu te to life change hoi na, baki eku bi change nohoi. Moi laga naam ji thakise etu hi ase, aru moi laga jati bi ji thakise etu hi ase na, hoile bi ki change hoise koile to moi laga mon change hoise. Poila laga time te moi bia kotha koi, hoile bi etia to bia kotha nokoi. Poila time te to moi bia khai, hoile bi etia bia nakhai na. Poila time te moi bia sai, hoile bi etia to nasai na. Aru poila to moi bia kam kore, hoile bi etia to nakore na. Enaka hi ase. Aru etu ekla nohoi kene jhagara kura laga adat hoile bi, chugli mara laga adat hoile bi, manu ke bia bia gali dia laga adat hoile bi, etu khan sab hati kene jaise. Yate moi Prabhu Jisu logote nai kene thakise koile kenaka etu hobo thakise na? Etu karne moi apni khan sab ke bi kobole mon ase, Prabhu Jisu te aha toh jivan hi change hoi na. Hoile bi ami khan bishi enaka sabole pare, Prabhu Jisu logote toh ase, tai khan Christian toh koi nijor ke hoile bi life toh change nai na. Bia bia gali de, aru etu ekla nohoi kene Prabhu Jisu logote pratna bi nakore, aru jadu mantar khan logote enaka jai na, aru alag alag kisim kisim laga rituals khan te hi ghusi kene jai ase tai khan. Example te kobo koile toh hat te rusi bandise koile toh bimar nohobo koi kene etu dark side laga kotha ase, aru etu ekla nohoi kene rainbow ke point kurise koile toh etu hat puchi jabo, aru rainbow toh ki karne ase apni khan sob bi jane na. Poila laga time te toh, Noah laga time te toh Isor pra pani pra hi dunia toh khotom kurisile, hoile bi etia toh enaka nakuribo koi kene ekta promise karne hi etu rainbow toh di thake. Rainbow toh iman sundor ase na, toh etu ke point kurise koile toh hat puchi jabo koi thake. Aru Isor pra dia laga garden te iman asis di kene ase, aru tate toh ulta chappal rakhi thake. Etu ekla nohoi kene sob pra hasibole mon ja toh jaundice ghirai na. Apni khan majo te bi bishi jon toh enaka jaundice toh ghirai kene thakibo de. Toh jaundice toh kenaka ghirai apni khan etu hasibo. Moi bi bacha time pra enaka jaundice ghirai, jaundice ghirai koi kene enaka hoise. Hoile etia jetia moi Prabhu Jisu ke janise, ami khan la pastor bi, tai pra bi etu Bible college te puri kene aha piche te tai pra bi ami khan ke samjhaise na. Jaundice toh enaka etu bimari nohoi na. Etu toh ekta ki kobo, liver te hi etu tita bishi hoa karne hi enaka ami khan laga pisap te hoile bi, suku khan te hoile bi yellowness ahi jai na. Toh etu ami khan sobji khan hoile bi etu masala khan ena kom dikhaise koile toh aste aste pra bhal hoi jai na. Toh jaundice toh danger toh danger ase, hoile bi ghira laga te etu toh ekta foolishness, etu toh ekta nonsense ase na. Aru bishi manu khan enaka blind kotha te hi enaka jai ase, etu karne apni khan sob bi hoshiar thakibi ase. Ami khan bimar ase, medicine ase na, ami khan medicine apply kuribo lage. Aru dusra toh sob pra dangor ki ase koile toh pratna kuribo lage. Khali pratna ekla kuribo aru hoi jabo enaka bi nohoi na, pratna bi kuribo, medicine bi apply kuribo, medicine bi apply kuribo, pratna bi kuribo. Toh duita bi enaka thakibo lage na. Etu karne apni khan sob bi Isor laga morom te thakibi, Isor kun ase etu janibi, ekjon ekjon ke morom kuribi, jhagara khan nakuribi. Ajikali bishi jhagara khan enaka kuri ase, brothers brothers laga majo te hoile bi, toh enaka nakuribi, aru Isor laga morom te thakibi. Aru etu video pra apni khan asis paise koile, apni khan etu video khan bi share kuribi. Aha din te bi moi enaka hi Christian content khan loi kene ahi thakibole ase. Etu karne apni khan ami khan la channel bi sai thakibi. Isor apni khan sab ke bi asis kuribi, sab ke bi Jai Masih.